Salmo 89. David ƒe ha. Mitsɔ bubu na Yehowa, O mi ŋusẽtɔwo! Mitsɔ ŋutikɔkɔe kple ŋusẽ na Yehowa. Mitsɔ ŋutikɔkɔe si dze Yehowa ƒe ŋkɔ nɛ. Misubɔ Yehowa le eƒe kɔkɔenyenye ƒe atsyɔ̃ me. Yehowa ƒe gbe ɖi le tsiwo dzi. Ŋutikɔkɔe ƒe Mawu la ɖe gbe, eye Yehowa ɖe gbe le tsi gãwo dzi. Ŋusẽ le Yehowa ƒe gbe ŋu, eye ŋutikɔkɔe nye Yehowa ƒe gbe. Yehowa ƒe gbe ŋe Lebanon ƒe sedatiwo. Ena Lebanon ti kpo abe nyivi ene, eye Sirion hã abe tovi ene. Yehowa ƒe gbe ke dzo mia abe dzikedzo ene. Yehowa ƒe gbe ʋuʋu dzogbenyigba, eye Yehowa ʋuʋu Kades dzogbenyigba. Yehowa na gboti sesẽwo ʋuʋu heyeheye, eye wòna avewo lũ xɛ. Le eƒe gbedoxɔ me la, ame sia ame do ɣli be, “Ŋutikɔkɔe!” Yehowa nɔ eƒe fiazikpui dzi gli le tsiɖɔɖɔ dzi. Woɖo Yehowa fia tso mavɔ me yi mavɔ me. Yehowa naa ŋusẽ eƒe dukɔ, eye wòyraa eƒe amewo kple ŋutifafa.